mainta, pero nos tin nos ruman Monica, nos ruman Sofia y nos ruman Juan Esteban. Ban haci un oracion pa nan, pa sea Señor yudando nan, guiando nan, sigui dunando nan forsa, pa nan por sigui cumpli e trabou bunita cu nan a bin haci ya caba pa diescuatro aña casi. Ya casi diescuatro aña cu Señor a usa nan den e lugar. Nan ta bai pa diescinco awo den november, ta berdad. Y ban pone den e oracion aki tambe nos ruman Kevin cu nos ruman Geraldine y nos ruman Andres cu nos ruman Natalia. E pueblo di Señor por cuminsa e oracion. Tata Santo, maraviyoso Jesus, Tata Celestial. Awe mainta, Señor, nos ta dilanti di Bo, dunando Bo danki, Tata Santo. Dunando Bo danki, Señor, pasobra Bo ta scoge nos pa nos por cumpli e mision aki maraviyoso, Señor. Nos ta pone dilanti di Bo, Señor, e famianan aki, Señor, cu ta comprometi, Dios, cu e causa, cu ta comprometi, Señor, cu e obra. O Señor, cu nan ta sirbi Bo, Tata Santo, cu hopi biaha nan ta laga nan pais di origen, Señor, lagando tur cos atras, Tata Santo, pa por sirbi Bo, Dios. Nan ta drenta den culturanan nobo, nan ta drenta den lugarnan nobo, Señor, por tan sin sa hopi di e, di e hendenan, di e lenguahe, Señor, pero abo ta usa nan pasobra nan ta pone nan bida na servicio pa Bo. O Señor, awe mainta nos ke pone e famia misionero ku ta akinan na Aruba. O Dios, nos ta presentá dilanti di Bo nos Pastor William ku su famia, nos ruman Monica, Señor, nos ruman Sofia ku nos ruman Juan Esteban. Sea Abo, Dios, usando nan, Señor, yudando nan, Tata Santo, yenando nan ku forsa, Señor, pasobra e obra aun ta kontinuá. O Dios, Abo ta usa nan den manera inkreibel, Tata Santo. O Señor, usa nan den maman. Bendishoná nan, yena nan di sabiduria, Señor. Yena nan kada bes mas di Bo presensia, Tata Santo. Guia nan, Señor Hesus, pa nan por sigui kumpli e mishon, Tata Selestial. O Señor, Abo konosé, Señor, e luchanan ku nan tin, Tata Selestial. Sea Abo ku nan, Señor Jesucristo, manifestando Bo mes den nan bida, Tata Santo. Awe mainta tambe nos ta presentá nos ruman Kevin ku nos ruman Geraldine, Señor, i nan baby Hannah, Tata Santo. Usa nan, Señor, na e obra na San Nicolas. Dios, guia nan, yena nan di e sabiduria, Señor, pa por sigui kumpli e mishon. O Señor, duna nan e forsa, Señor, e amor, e pasenshi ku nan tin mester pa sigui e obra na e lugá ei. Manda nan, Señor, personanan ku por yuda nan, Señor, pa e obra aki por sigui ekstendé. I tambe nos a presentá dilanti di Bo, Señor, nos ruman Andres ku nos ruman Natalia i nan dos yunan ku ta na Sint Maarten. O Dios, nan ta kuminsando e obra bunita aki ayanan, i e nos por a wak kon Bo man ta move na e lugan ei, kon Bo bendishon ta dramando riba e personanan na Sint Maarten, Señor. Sigui yuda nan, Señor. Sigui fortalesé nan, Dios. Habri portanan, Tata Santo. Pone personanan clave, Señor, pa e obra por extendé. O Dios Santo maraviyoso, nos ta duna Bo danki, Dios, pasobra nos sa, Señor, cu Bo ta lantando famianan cu ta bay sirbi Bo, Señor. Na e iglesia nos tin famianan dispuesto, Dios, cu por ta no a sali manera misionero, Señor, pero nos tin famianan den iglesia cu ta sirbi Bo, Señor, cu ta entrega nan yunan den Bo servishi, Tata Celestial. Usa e famianan den iglesia, bendishoná nan, warda nan, Señor Jesus, i ku e famia rònt di mundu, Señor, por konosé ku tin un Dios grandi i marabiyoso, Tata Santo. O Señor, nos ta pidi Bo tur esaki den nòmber di Jesus. Amèn, amèn. Rumannan, nos famianan ta pa Cristo, amèn. Nos famianan ta pa Cristo y e obra aki no ta solamente di un persona, e ta di nos tur, manera iglesia, manera famia, manera un comunidad cu nos ta den Señor. Ban pone nos famia den man di Dios. Dios bendiciona boso. Amen amen ban tuma asiento mi ruman y ban duna un bonita ofrenda awe mainta. La Iglesia Pentecostal Unida de Colombia presenta Informe Misionero Marzo, la familia en las misiones. Cuando el Consistorio de Ancianos de la Iglesia Pentecostal Unida de Colombia escoge un hombre para ir a las misiones, el compromiso para este nuevo reto no es solo del pastor elegido, es un llamado para toda la familia. En algunos casos viaja la pareja sola, en otros viajan con los hijos y todos ellos empiezan a involucrarse de forma activa en este nuevo rol. Dios les bendiga a mis hermanos, sus oraciones para que esta obra continúe creciendo. No es lo mismo ser pastor en Colombia, donde las congregaciones cuentan con muchos líderes que apoyan el trabajo, que ir a atender un país con pocas personas que pueden ayudar. Es ahí donde el apoyo de la esposa e hijos es fundamental para el misionero. El trabajo en equipo es muy importante. La esposa y sus hijos desempeñan un papel invaluable asumiendo roles en la alabanza, traducciones al idioma del país, brindando apoyo en la oración, entre otros. Todo se convierte en un trabajo esencial que impulsa y fortalece el trabajo misionero. Ahora regresa a su casa y es recibido con cariño, con amor por su padre, quien le da un amor incondicional. La participación de la familia es clave en el apoyo al misionero en el evangelismo, la apertura de nuevas obras, las visitas a lugares que solicitan el mensaje o simplemente siendo los únicos asistentes a esos primeros cultos en los inicios de la obra. Además, hay familias que después de cumplido su periodo en las misiones, deciden continuar su labor en el país de destino. Familia Pavón en España. Familia Rátiva Marín en Francia. Familia Silva Torres en Reino Unido. Familia Blanco Naeder en Alemania. Familia González Torres en Países Bajos. Familia Monsalve Erazo en Suiza. Familia Guisao Manco en Suecia. Familia Tovar en Japón. Familia Duque Castaño en Martinica, entre otros. También conocemos casos como el del hermano Elvis Gutiérrez y familia, que fueron enviados a las misiones por primera vez en el año 1995 al país de Honduras, de donde pasó a Guatemala y actualmente trabaja como misionero en el país de México, siendo administrado por la Iglesia Pentecostal Unida Latinoamericana de los Estados Unidos. A lo largo de la historia de las misiones extranjeras, es común encontrar hijos de misioneros que han echado raíces en los países de destino. Algunos se han casado allí y han permanecido sirviendo activamente. Otros han recibido el llamado al ministerio y por amor a la obra han decidido no regresar a Colombia al finalizar el periodo de sus padres en las misiones, convirtiéndose en pastores, líderes o músicos que respaldan el trabajo. Guatemala. Tras el regreso del hermano Vicente Arango en el año 2005, sus hijas, Luisa y Marcela, permanecieron en el país después de casarse con jóvenes guatemaltecos. Ambas sirven actualmente al Señor en el Ministerio de la Música y en otras áreas. Argentina. La hermana Nelcy Quintero, esposa del misionero Julio Ginás, quien partió con el Señor mientras servía en Argentina, decidió quedarse en el país. Ella apoya activamente a la nueva familia misionera, sirviendo a Dios en intercesión, alabanza y escuela dominical. Su hijo, Josué David Ginás, también sirve en el Ministerio de la Música y de COM. Finalmente, Colombia se prepara para recibir al hermano Rudecindo Garcés, misionero de Brasil Norte, quien sirvió al Señor por casi 12 años en el Amazonas brasileño. Regresa este mes de marzo solo con su esposa, ya que sus tres hijos, Ruder Andrés, Leider y Lady, se quedan sirviendo en el ministerio. Como Dios, un unshon no por riba e nashon aki. Bin Spiritu bin. Hasi lokual ku bo ke. I drama Dios, un unshon nobo riba e nashon aki. Habri e shelu Dios i basha awaseru di gloria. Habri e shelu Dios i basha awaseru di gloria. Habri e shelu Dios i basha awaseru di basha awaseru Oh, sí, Señor. di gloria habri e Nos a bini bo shelu awe mainta, Dios Señor. I basha Oh, presencia, awaseru Señor, di por impactar, gloria llena nos habri e corazones, shelu Dios I Llénanos, basha Señor Jesús. awaseru di Oh, sí, gloria akinan. Llénanos, Señor Jesús, awe mainta, Jesús. Llena cada familia, cada corazón, awe, Señor Jesús, I con basha palabras, Señor. awaseru Nos di gloria vivos, Señor, nos habri e necesitan shelu vivos, Señor. Dios I Llénanos, basha Señor awaseru Jesús. di gloria habri e shelu Dios I basha awaseru di gloria akinan. Amén, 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 amén. Oh sí, Señor. Que sea Dios bashando awe mainta di su palabra. Amén. Refrescando corazón awe mainta. Amén. Dios bendiciona cada un di mi rumannan, cada amigo. Bon bini na cas di Señor. Amén. Awe mi ta famia, mi kier invita boso brasa un cu otro den famia. Tin varios famia cu nan brasa y bisa un palabra bunita. Bisa, hey, mi yiu, mi ta stima bo. Bisa cu por ta hopi di boso, algun di boso no tin famia y nada, pero ban aprovecha, e un cosita pa brasa. Amén. Nos tin cu stima un cu otro den famia. Amén. Bon, mi rumannan, y mientras tanto nos ta bay habri palabra di Dios den 2, buki di 2 di Samuel 6, 11. Buki di 2 di Samuel 6, 11. Boso a hay'e caba? Nos ta bay lesa e palabra di Señor tur hunto. Amén. Den nomber di Jesus. E arca di Señor a keda 3 luna den cas di ken? Obed-Edom. De Obed-Edom. Y Señor a trece bendicion pa Obed-Edom y henter su famia. Ban lesa un biaha mas. Amén. E arca di Señor a keda 3 luna den cas di Obed-Edom. Y Señor a trece bendicion pa Obed-Edom y henter su famia. Amén. Boso por tuma asiento. Awe mainta. Esaki ta un bunita oportunidad, mi rumannan. Nos ta bin cu un tema awe, grupo di red di famia. Amén. Y ora nos ta, semper nos ta sinta cu hermana Mónica, e rumannan cu ta den red di famia. Nos ta cuminsa pensa y papia, cual ta e necesidad? Berdad? Y nos ta bisa Dios, cual ta e necesidad? Cual ta e necesidad di famia, di iglesia? Paso, mi rumannan, boso ta importante pa Dios. Bo famia ta importante pa Dios. Nos famia ta importante pa Dios. Y dentro ban bisa respuesta nan otro cos nan cu ta bin nos ta haya cu tin necesidad por ta di un mihor economia na iglesia, un mihor administracion, berdad? Si, den famia tin necesidad di hopi famia nan pa administra mihor nan placa, nan economia, pa nan siña traha hunto, pa nos ora un matrimonio ta traha hunto, nan ta crece. Amén. Cuanto di nos ta bisa amén? Amén. So, mi ruman, mi kier invita bo, esey no ta tema di awe, pero por fabor, boso den famia no traha cada quien cu su placa. Dios no ta bendiciona esey, Dios ta bendiciona e union. Boso kier crece, traha hunto. Esey ta un tema cu nos mira cu ta importante. Pero tambe nos mira cu un mihor comunicacion, tin mihor comunicacion den famia ta importante. Berdad? Comunica un cu otro y siña, manera e palabra di Dios siña nos, scucha mas cu papia y scucha pa comprende, no pa contesta. So, e comunicacion ta importante den famia. Amén? Si, amén. Nos tin cu siña scucha pa comprende, no pa responde, no pa contesta. Comprende loke e persona ta bisando, bo paso e kier transmiti un mensahe pa bo, pero hopi biaha nos, esey hopi biaha nos como mayor ta faya. Nos ta scucha pa contesta, pero no pa comprende. Pero cu Señor yuda nos pa tin un mihor comunicacion, amén. Pero tambe nos ta mira cu tin mester. Perdon den e famia. Falta pordon den e famia. Esei ta un nesesidat grandi. Pa nos pordoná, mi rumannan, no manera nos kier, sino manera Cristo a perdoná nos. Amèn. Si tin perdon den famia, tin mihó komunikashon ku otro, tin armonia. Amèn. Pero tambe nos ta mira ku mester mas amor. Amèn. Pakiko? Pasobra Beibel ta bisa ku e amor ta kubri multitut di pikánan. Ora nos ta stima, nos amor ta mas grandi ku e fayanan di e persona ku ta rònt di nos. Tur e e konan aki, tur e puntonan aki nan ta importante i nan ta un nesesidat den famia. Sinembargo, mi rumannan, esei no ta e tema di awe mainta. Nos a yega den un konklushon ku e nesesidat mas grandi den un famia den e momento aki, den e famia, den bo famia, den mi famia, mi ruman, e nesesidat mas grandi ku nos ta mira manera mayornan, manera un mama, pero tambe manera nos por mira otro famianan i manera Dios ta siña nos den su Palabra, ku e nesesidat mas grandi den e famia no ta un kos, e e nesesidat mas grandi di un famia ta Dios. Amén. Loke nos famia mester ta e presencia di Dios den dje. Y esaki no ta un palabra bonita, esaki ta un berdad cu nos mester siña awe mainta. Mi no sa mi ruman ke bo ta buscando den bo famia. Por ta e situacion ta bisando bo bo famia, bo ta bisa ey pa mi economia crece. No, nos mester por ta e cas, e auto, pero stop un rato. Paso loke bo mester den bo famia, mi ruman, awo, den e momento aki ta e presencia di Dios. Paso cos por bay bon. Economia por bay bon. Bo por bisa mi, no, mi economia ta bon na mi cas. Danki Dios. No, comunicacion na mi cas ta bunita. Danki Dios. Pero sin e presencia di Dios bo famia tin un bashi. Amén. Pero ora Dios ta presente den e famia, tur cos ta cambia. Tur cos ta transforma. E bashinanan ta yena. Dios ta yena corazonnan. Dios ta restaura. Dios ta trece pordon. Dios ta trece armonia. Algo maraviyoso ta sucede ora un famia e presencia di Dios ta reina. Amén. P'esey esey ta bay ta e tema di awe mainta. Un tema hopi importante, Famianan pasioná pa e presensia di Dios. Amén. Ripitié por fabor ku mi, Famianan pasioná pa e presensia di Dios. Nos a kuminsá ku un bersíkulo bonita, bèrdat? E arka di Señor a keda kuantu tempu? Tres luna den kas di Obed-Edom i Señor a Trese kiko? Bendishon. Kuantu di nos kier bendishon? Kuantu di nos kier e bendishon pa nos famia? Esei ta nos deseo. Es mas, esei ta e deseo ku nos ta deseá nos yunan tur dia, Mi yu, Dios bendishoná bo, bèrdat? Esei ta e deseo. Si bo kier deseá, el a hasi e aña, kual ke bo ta deseá? Ku Dios bendishon'é. Ora nos ta hasi orashon, nos ta pidi Dios, Señor, por fabor bendishoná mi yunan. Señor, bendishoná mi. Señor, bendishoná mi matrimonio. Señor, bendishoná mi ekonomia. Señor, bendishoná mi kas. Señor, bendishoná nos. Bèrdat? Awor mi rumannan, nos mester komprendé algu importante, e bendishon di Dios no ta solamente un deseo, algu ku por ta si Dios kier, si Dios ta den, ban bisa manera, tipo suerte, no? Ban spera. No, mi ruman. E bendishon di Dios ta e resultado di tin e presensia di Dios den kas. Amén. E bendishon di Dios ta e resultado di tin e presensia di Dios den kas. Esei ta loke e Palabra di Dios ta bisa nos. So Dios, hopi biaha por ta bo ta pidiendo, Señor bendishoná mi famia, bendishoná nos, pero Dios ta bisa wara un rato. E bendishon ta un promesa pa bo. E bendishonnan di Dios ta un promesa pa nos famia, mi ruman, ta algo real. No por bira solamente un deseo, e ta un realidat. Pero nos tin ku komprondé ku pa nos tin e promesanan di Dios, nos mester tin e presensia di Dios. Nos mester tin Dios hinká den nos kas, hinká den nos famia, hinká den e korasonnan di nos yunanan. E ora ei e presensia di Dios outomátikamente ta bai bin. Esei ta loke a pasa ku Obed-Edom, bèrdat? Awor, Beibel ta bisa ku Dios a bendishoná e bida i e famia di Obed-Edom. Paso e arka, e arka di Señor a yega kas di Obed-Edom. Awor, ke tabata e arka? E arka tabata, e tabata representá e presensia di Dios. Pa Dios aserká i biba meimei di e pueblo di Israel den un manera sigur, sin ku nan muri, e ora Dios mes a diseñá e arka. E tabata un kaha, pero e kaha tabata representá e presensia di Dios. Si e lugá ei tabata santu i tur kos tabata separá, santifiká pa pa Dios, e ora Dios a hasi un promesa ku Israel. E arka ei tabata e símbolo, Mi prome, mi presensia lo bai ku boso unda ku boso bai. E arka tabata importante pa Israel. Ora ku nan mester a bai pleita batayanan, e arka di Dios tabata tei. Enemigunan, Beibel ta bisa ku enemigunan tabata tin temor di e arka. E presensia di e arka tabata trese enemigunan di Israel miedu, pasobra nan tabata sa ku ainan tabata tin e Dios di e pueblo di Israel ku tabata pleita i defendé nan. Ora ku nan bai krusa e rio Jordan tambe, Beibel ta bisa ku e levitanan tabata tin arka, pero den e momento ku nan a tochi awa, e awa a habri i nan a pasa den seku. Ora ku nan a bai pa e murayanan di Jerikó, tambe kai e arka di Dios tabata tei. So e arka di Dios tabata duna nan viktoria, seguridat. Sinembargo, mi ruman, Dios ta santu. Israel pa un momento nan a lubida esei. Nan a pensa ku e santidat no tabata hopi importante, sino solamente tin e arka, i nan a pèrdè e arka di Dios. I e filisteonan a tuma e arka, boso sa e historia, bèrdat? Nan a tuma e arka, pero e presensia di Dios no pa tur hende no ta un bendishon. Unda ku no tin santidat, mi ruman, i Dios ta yega, einan kos no kosnan bon ta bai susedé. Amen! Esei ta loke Palabra di Dios ta siña nos. E ora e filisteonan a debolbé e arka i bisa, Nos no por keda ku un kos asina santu, pasobra nos no ta biba den santidat. I mi rumannan, E Palabra di Dios, Evangelio di Dios, pa hopi hende den mundu no ta agradabel. E ta konfrontá nan. Pero pa nos e Palabra di Dios ta bendishon, pa nos e Palabra di Dios ta Su presensia, pa nos e Palabra di Dios ta trese alegria, goso, pas. Amen. E ora ei nan a debolbé e arka. I Beibel ta bisa ku e arka a bai den un kas di un hòmber ku ta e tabata yama Abinadab. El a bai nan i el a keda hopi tempu, hopi añanan. Pero despues, ora David a tuma e reinado di e pueblo di Israel, el a el e tabata komprondé kiko ke men e arka i el a bisa, Mi mester trese e arka pa Jerusalén. Mi mester tin e presensia di Dios serka. Pero e manera ku David a purba trese e arka e promé biaha no tabata e manera korekto. I Beibel ta bisa ke Usa, un hòmber ku tabata bai nan serka, el a tòch e arka pa impidí pa e kai i el a muri. E ora ei David a bisa, Aa, mi no ta sinti mi mes prepará pa mi trese e arka. Esaki ta algu santu. I e ora ei el a buska un kas. Wow! I bisa bai hiba e arka aki na e kas di un hòmber ku tabata yama Obed-edom. Ken tabata Obed-edom? Un rei? No. Un sumo saserdote? Un hòmber poderoso? No. E tabata un tata ku tabata komprondé e importansia di e santidat di e presensia di Dios. I e arka yega su kas, i Beibel no ta bisa esei, pero mi kier imaginá i mi ke invitá boso bai un tiki den esei. Mi ta imaginá Obed-Edom yamando su yunan, su famia i bisando su yunan, Mi yunan, e presensia di Dios ta bai bin pa biba ku nos na kas. E presensia, e arka di Dios, mi yunan, imaginá nos tin oportunidat. Esun ku e Dios ku pleita pa Israel, ku a guia nan den e desierto, e Dios ku a gana batayanan pa Israel, e Dios ku a kibra e murayanan di Jerikó, e Dios ku a hasi Konan inkreibel ta bai biba meimei di nos. Mi yunan, saki ta un oportunidat. Santifiká bo mes, limpia, saka tur kos ku no ta sirbi paso nos kas ta bai ta e kas di Señor. Algu diferente Obed Edom a hasi, i esei sí ta loke Beibel ta bisa. Paso, Beibel ta bisa ku e kas di Obed-Edom a wordo bendishoná. Obed-Edom, mi rumannan, ta un hòmber ku a balorá e presensia di Dios. Obed-Edom ta un hòmber ku a kuida e presensia di Dios. Obed-Edom tabata un hòmber ku a onra e presensia di Dios. I mi ruman, ora e presensia di Dios ta wordo honrá, e bendishon ta inevitabel. Mi ke ripití esei pa boso. Ora e presensia di Dios ta wòrdu honrá den un kas, e presensia di Dios ta inevitabel, e ta yega. E presensia i bendishon di Dios ta bai stòt di bira, mi rumannan, un deseo ku nos ta deseá nos yunan, ku nos ta deseá nos famia, si nos tin e presensia di Dios na nos kas di e manera korekto. Amén. Cuanto di nos ta bisa amén? Bijbel ta bisa cu e cas di Obededon a cambia. El a cambia hopi mes. E bida a bira diferente den e cas di Obededon. E conflictonan, pasobra nos tur tin conflicto, berdad? E conflictonan a cuminsa wordo resolvi di un manera pacifico. Den e cas di Obed-Edom tabata tin pas. Den e cas di Obed-Edom tabata tin santidad. Den e cas di Obed-Edom tabata tin e bendicion di Dios. Y mi ruman, hopi biaha nos ta pensa cu e bendicion di Dios ta hopi placa. Berdad? Bisa berdad, pasobra hopi biaha ta asina. Hopi biaha nos ta pensa, pero mi ruman, placa solamente ta compra cos, pero e pas, e trankilidad, e alegria, e goso, e amor, esey ta cosnan, mi rumannan, cu solamente por bin di man di Dios, y esey ta bendicion y no tin prijs. Amen. Imagina ke a pasa den e cas di Obed-edom cu e noticia a yega cerca David. Dos di Samuel seis diesdos, si nan por pone pa mi please, Dos di Samuel seis diesdos. Bijbel ta bisa, ok, esei no t'ei. Ok, e ta bisa. Amen. Di dos di Samuel 6, 12, Palabra di Dios ta bisa asina, Ora nan a konta Rei David ku Señor a bendishoná famia di Obed-Edom i tur loke tabata pertenesé na dje, pasobra e tabata tin e arka di Dios. David a bai aya i bon kontento el a trasladá e arka di Dios for di kas di Obed-Edom i a hib'é siudat di David. Boso a komprondé? David promé a bisa e presensia di Dios, Mi no por tresé na Jerusalén. Ainda no, mi no ta prepará. Pero e notisia ku Dios a bendishoná e kas di Obed-Edom a bira asina grandi, e besiñanan ta ta papia, nan ta ta bisa, Ke a pasa den e kas di Obed-Edom? Pasobra di e momento ku e arka, e presensia di Dios, a yega, tur kos a kambia. Nan yunan ta mustra diferente. Nan ta bibando diferente. Dios ta bendishonando e kas ei. I e notisia spar i a yega e notisia serka David, e rei David, i nan a bis'el, David, e arka di Dios, e presensia di Dios ta bendishonando e kas di Obed-edom. Tin tres luna so i e kas a wordo bendishoná. I David a deseá tin loke Obed-edom tabata tin, no solamente p'e, sino pa henter Israel. I Beibel ta bisa ku e ora el a buska e manera korekto di trese e arka di Dios pa e por ten'é na Herusalen i pa tur Israel por wordo bendishoná. Bunita, bèrdat? Mi rumannan, kuantu di nos lo kier esei den nos kas? Ku bo besiñanan, hopi biaha nos ta bisa, No, mi no por bai prediká, mi no por hasi, mi no tin tempu. Pero, mi rumannan, si den nos kas e presensia di Dios ta reina, hende rònt di nos ta bai kuminsá bisa, Kiko anan tin? Pasobra loke nan tin, ami tambe kier. Amén! I esei no por bira solamente un deseo, esei ta bira un realidat, mi ruman. Hopi biaha, mi rumannan, nos no por disfrutá di hopi bendishonnan di Dios pa nos bida. No paso Dios no ta stima nos, no paso Dios ta leu di nos, sino paso anos no ta aserká na Dios, paso anos no ta kuida, nos no ta balorá su presensia meimei den nos kas, den nos famia. Pero Obededon sí a hasié. Obededon no solamente a permití pa e presensia di Dios drenta su kas, sino ku el a el a yuda pa e presensia di Dios drenta den e kurason di kada un di su famia, di su yunan. Tabata tin un tata ku a tuma su posishon, su lugá korekto. Un hòmber, Obededon, ku a komprendé ku e presensia di Dios tabata bai hasi e diferensia den su kas. Un hòmber ku a apashoná pa e presensia di Dios. Un hòmber ku a siña su yunan di un manera korekto kon pa tin e presensia di Dios na su kas. El a, mi rumannan, el a influensiá tantu su famia ku Beibel ta bisa ku su yunan i su generashonnan despues di dje a sirbi pa na Señor, na kas di Señor. So Dios no solamente a bendishoná Obededon pa tres luna. Dios a bendishoná Obededon pa su generashonnan i ku su generashonnan. Mi no sa si boso por komprendé esei. Beibel ta bisa ku ora David a bai ku e arka, despues ku el a pon'é den e tabernákulo, Pafó tabata tin un hòmber ku tabata traha i kuida e arka, i e tabata Obededon. Pero despues, Obededon i ful su famianan el a wòrdu separá komo levitanan pa sirbi Señor. I ora ku Salomon a konstruí e tèmpel pa pone e arka, e presensia di Dios, iden, E famia di Obededon i su generashonnan, a pasa hopi tempu, su generashonnan, komo setenta i piku hende tabata sirbi i nan pa sirbi Señor den su kas. Dikon? Pasobra un hòmber, un hòmber, i mi rumannan, un persona por hasi e diferensia den e kas. Si un persona den un kas ta tuma e desishon di respetá, di onra, di balorá, di apashoná pa e presensia di Dios, algu diferente ta bai pasa den su kas i pa su generashonnan. Mi no sa si boso por bisa amen, pero asina e ta. Hopi biaha nos ta pensa i nos ta preokupá. I nos ta pensa, no, paso mi mayornan, paso loke a pasa den mi kas, loke a pasa den mi famia, mi rumannan. Pero kuminsá pensa loke abo por hasi den bo generashonnan, den bo famianan, den bo nietonan, den bo hogar. Obededon a hasiel i Dios a bendishon'é. I mi rumannan, e bendishon di Dios no ta solamente pa Obededon. Nos Dios ta sigui ta e mesun Dios. Amen. Nos Dios ta sigui ta e mesun Dios. Awe nos no tin e arka aki. E tempu di arka a pasa. Awor nos tin libertad dor di Jesucristo. Nos tin Jesucristo me hinká meimei di nos famia i paden di nos kurasonnan. Kada un di nos ta tèmpelnan di Spiritu Santu. I kada bes ku nos ta move i nos ta bai nos kas, e presensia di Dios mester ta den nos. Amen. E iglesia di Dios mi rumannan no ta e luga e luga aki, e tempel aki, e luga aki ta bunita. Pero Dios no a traha un iglesia di un di di palo o di cement. No, su iglesia ta kada un di nos. Nos ta tempel di Señor. I kada bes ku nos ta move unda nos ta bai e presensia di Dios ta bai tambe den e lugá ei. Mi no sa si boso por komprendé esei. E presensia e Spiritu Santu awor ta hinká den nos. Anos ta e tèmpel di Señor. I ora nos ta yega nos kas, mi ruman, si nos a biba i nos ta apashoná pa e presensia di Dios den nos kas, algu diferente ta bai susedé. Amen. P'esei mi rumannan, nos ta bai trese kuatro stapnan. Mi ta spera mi por yega habri tur i si no boso mi ke invitá boso keda na e servisio na spañó paso hermana Mónica lo tresele. Amén. Kuatro stapnan ku nos mester hasi pa nos tin e presensia di Dios di un manera korekto den nos kas. Amén. E promé ta, tur kos ta kuminsá ku abo i Dios. Amén. Obededó mi ruman ta trese nos ehèmpel ei. Tur kos ta kuminsá ku un tata. Tur kos ta kuminsá ku un mama. Tur kos ta kuminsá ku kon anos ta. Sí? Kon ami, ke tipo di relashon ami komo mayor tin ku Dios? Tur kos ta kuminsá ku nos. E ehèmpel mas grandi ku nos por laga pa nos yunan ta anos. Den algun okashon algun mayor a bisa mi, Hermana Sandra, mi ta sinti ku mi yu, e hende ta, e muchanan ta influensi'é. I mi a bis'é, Mi ruman, la permití mi bisa bo ku e influensia mas grandi pa bo yu ta abo. I si algun persona tin e kapasidat di influensiá bo yu pa malu, i klaru ku nos ta pendiente di nan amistatnan, pero si algun persona tin e kapasidat di influensiá bo yu, mi ruman, e ta paso algu bo a falta di siña bo yu. Bisa amen paso i asina e ta. Amen, nos no lo gusta pero asina e ta. E ora tur kos ta kuminsá ku nos. Si tin mayornan, si tin un matrimonio, si tin un pareha, si tin un mayor, un mama, un tata, ku sa tin un relashon ku Dios, ku sa tin serkania ku Dios, mi ruman, algu diferente ta bai susedé den su kas. E tin mitá di su trabou ganá. Paso nos yunan no ta bai buska e religion ku nos mayornan ta siña. Nos yunan ta bai buska e relashon ku nos mayornan tin ku Dios. Amen. Amen. I ainan, mi rumannan, nos tin ku ta sinsero ku Dios. Nos no ta perfekto. Kuantu mayor perfekto tin kinan? Hisa man. Niun. Nos tur ta imperfecto. I nos yunan no ta buscando mayornan perfecto. Nos yunan ta buscando mayornan cu nan ta coherente cu loke nan ta bisa i siña ta loke nan ta haci. I pa esei, mi rumannan, nos tin cu siña acerca na Dios, reconoce nos fayanan. Bisa na Dios, Dios traha den nos bida. Buska Dios den orashon, yena ku Su Palabra. Amen. Esei ta loke anos tin ku hasi. Rekonosé ku nos a faya. Tin mayornan ku nan no ta rekonosé su yunan ku nan ta faya. Pero mi ruman, faya ta un oportunidat pa bo mustra bo yu ku ora bo ta faya, bo ta aserká na Dios i ku Dios ta perdoná bo i ku Dios ta restaurá bo i ku Dios por transformá bo. Esei ta loke Dios kier pa nos hasi komo mayornan. Mustra na nos yunan ku aunke anos tambe ta faya, nos tin un Dios ku ta perfekshoná nos bida, nos tin un Dios amoroso, nos tin un Dios ku ta serka nos. Amén. Dios ta bunita, amén. Su palabra ta maraviyoso. Awo e di dos ta sigurá bo mes den tin un ambiente yená ku amor, pordon i seguridat. Mi rumannan, esaki ta un dato hopi interesante i real. Nos tur, Dios a traha nos asina, nos tin un amígdala, sí, ku ta den kabes, sí, Ku den e momento ku nos haya stres o ku un persona nos pasa konflikto o algo susede den nos bida e ta aktivá hopi mas fuerte. Normalmente e ta aktivo pero e ora e ta aktivá di un manera hopi mas fuerte. E kortisol ku ta e hormona di e stres ta aktivá i nos tur ta keda manera den defensa no, kla pa kla pa pleita, ban bisa asina no. Esei ta algu ku anos tin. Mi ta kere bo a yega speriment'é. Bo yu tambe ta speriment'é. E ta parti di di loke Dios, asina Dios a krea nos. Sí? Mi ta kere bo a yega speriment'é ku bo a papia ku bo yu, anto bo yu ta kla manera pa kontestá, anto bo ta kisa, ey, pero mi no, rustig, mi no ta papiando malu, no? Pero komprendé ku algu ta produsí un estrès den dje, i ora bo tambe ta asina, komprendé ku den e momento aki, Ta momento di no tuma tur decisionnan, sino di calma prome. Amen. Awor Dios cu ta maraviyoso, paso Dios ta maraviyoso. Dios a traha un lugá bunita pa nos por biba den trankilidat, den pas, den armonia, unda nos por bisa nos mente trankil, rustig. Akinan niun hende ta bai daña bo. Akinan niun hende ta bai akusá bo. Akinan bo por ta trankil. I e lugá ei ta nos famia. Amén. Nos famia, mi ruman, nos kas mester ta un lugá dushi. Sí? Nos famia mester ta un lugá unda nos ta sinti bon, relax, dushi, trankil. Nos kas mester ta un lugá unda nos yunan kier ta. Nos kas mester ta un lugá unda nos esposo kier yega. Nos kas mester ta un lugá unda famia gusta ta. Esei ta e lugá ku Dios a laga. P'esei Dios a traha famianan. Dios no a traha niun persona pa ta su so. Dios a duna nos famianan. Amén. I aina, mi rumannan, mester ta nos famia, i mas nos famia kristiannan, mester ta un lugá di pas, di armonia, di trankilidat, unda tur persona por sinti trankil. Amén. I pa logra esei, mi rumannan, nos tin ku hasi nos, ban imaginá un tereno, ok? Nos no ta bai kosechá, pero ban imaginá un tereno. Pa nos por kosechá riba un tereno, nos mester tin nos tereno limpi. I nos tin ku kuminsá den nos kas tambe limpia hopi kos ku ta strobando e trankilidat, e pas i e oportunidat di sembra den e korasonnan di nos yunan. Den nos kas, mi rumannan, gritamentu mester, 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 sí, sak'é. Nos a hasi kas limpi, bèrdat? Amèn. I nos normalmente bo ta kuminsá saka tur loke no ta sirbi. Cuanto biaha pa dia? Hopi biaha, no? Ya. Bo, bo por bisa, no, tres, cuatro biaha pa semana. Pero normalmente tur dia nos ta haci cushina limpi y cosa, no? Mi rumana, mescos nos tin cu como mayornan examina un rato, para un rato y, y keda wak, keda examina kico ta strobando, kico por stroba pa e paz den mi famia por ta den kada kurason di mi yunan, pa e famia por tin pas. Kiko ta strobando? Por ta gritamentu? Algun biaha hermana Monica a bisa ku e úniko manera ku bo grita ta si e kas ta kimando, no? Sí, di por di rest bo no mester tin gritamentu. Mi rumannan, ora nos yunan, mayornan, ora nos ta grita un mucha i ora nos ta grita, mi sa ku hopi biaha e ta duru, Pero, pero ora nos ta grita un mucha, e mucha e ta bay stop di comprende loke bo ta bisando y e, y e ya otro bey la activa pa defende. E ta sinti su mes ataca. So e no ta bay reacciona ni e ta bay siña di e manera ey. So e gritonan mester, Mester sali. Ok? Comparacionnan tambe mester sali. Nos no por keda compara un yu cu otro. No, paso bo yu, be paso bo ruman si ta haci esey, o nos ta keda compara nos esposa cu e beciña, o nos esposo cu e beciño, o nos esposo cu e e e e cu cu e serie o e e e drama, e artista. Mi rumannan, no. Pa nos por biba bon den famia nos tin ku balorá ku loke Dios a duna nos. Amén. Nos yunan ta bin di parti di Dios i nos yunan ta un bendishon. Nos esposo ta un bendishon, nos esposa ta un bendishon, nos famia ta un bendishon. I ora nos tin ku kuminsá saka tur loke no ta sirbi, tur loke ta stroba, tur loke ta impedí pa nos kas ta limpi. I trankil. Mi no sa. Kuminsá meditá un ratu. Kiko ta strobando mi ruman den bo kas? Pleitamentunan? Falta di ordu? Por ta falta di ordu den bo ekonomia? Paso bo ta gastando di un forma inkorekto? Esei, ey mi ruman, nos ta pensa ku no, pero e falta di bon administrashon di un kas ta trese hopi problema. Sí, esposonan ku hopi biaha nan ta sali gasta mas di loke nan mester gasta. Esposonan ku nan ta inbertí, nan no ta bisa esposa, ey, i nan ta hasi negoshinan i despues perde plaka. Sí, mi rumannan, asina nos no por traha na kas. Semper ku bo bai hasi algu, mi ruman, kòrda bo tin un famia. Promé ku bo tuma un desishon, aserká na Dios. Kòrda tur kos ta kuminsá ku nos i Dios. Aserká Dios i bisa Dios, Señor, e desishon ku mi ta bai tuma ta bai afektá mi famia. Si e desishon ku bo ta bai tuma ta bai afektá bo famia di un manera negativo, no tum'é. Amén. No tum'é. Amén. Awor, esaki ta sirbi nos pa e di tres stap, mi ta kere te einan mi ta bai yega. I e ta, awor si nos tin nos tereno limpi, bèrdat? I awor ta momento di probechá kada momento i oportunidat pa sembra. Sí? Ta bon bisa, sembra? Sí? Ok. Ya ku nos tin nos tereno limpi, nos tin ku probechá kada momento pa sembra, kada oportunidat pa nos sembra e palabra, loke nos ke sembra den e korasonnan di nos yunan. I si si nos yunan ta trankil, kontento, mi ruman, nos tin ku probechá. Awor, kon nos ta bai sembra e palabra di Dios? Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Deuteronomionan seis, versíkulo seis i shete, Graba tur e mandamentunan ku mi ta duna boso awe den boso kurason, i keda papia di nan ku boso yunan, papia di nan ora boso ta na kas, i ora boso ta na kaminda, i ora boso ta bai drumi, i ora boso lanta. E bersíkulo aki, mi ruman, hopi biaha nos ta les'é i nos ta traha, pero hopi manera, komo ta bisa literal? Nos ta tuma e manera asina mes. Pero loke Dios ta poniendo akinan, loke Dios ta siñando nos ta probechá kada oportunidat ku bo tin, un momento trankil, pa bo siña bo famia, pa bo siña bo yunan e Palabra di Dios. Amén. E ora akinan Señor ta pone un ehèmpel, ta bisa, ora boso yu ta lanta, bèrdat? Papia ku nan E ora boso ta, e ora nan a lanta, ora boso ta den e kaminda, ora boso bai dru, ora nan ta bai drumi, esei ke men, esei ta un oportunidatnan bon. Awor mi rumannan, e Palabra di Dios, nos tin ku ta kreativo pa siña e Palabra di Dios. Amen. Paso si solamente nos ta bini, nos ta bisa nos yunan, ok, ban, ban, deboshonal, importante si. Ban lesa e Palabra di Dios, hasi deboshonal i lesa e Palabra di Dios. I nos ta lesa i ok, ban hasi orashon, esei ta importante. Pero nos tin ku komprondé, mi rumannan, ku nos yunan no ta siña asina i nos no ta siña asina tampoko. Kada bes ku bo tin un oportunidat di siña bo yu algo, hasié. Por ehèmpel, boso a bai wak un pelíkula. Mi yunan sa ku esei mi ta hasi. Nos a wak den famia un pelíkula. O na kas. Despues di bo wak e pelíkula i bo pag'el, sinta ku bo famia, sinta ku bo yunan i puntra nan, Kon bo a haya e pelíkula? Esei ta un manera di siña. I nan ta bai kuminsá i bo bo por hasi otro pregunta, ok, i i kiko nan a siña? Ke bo haya ku no ta bon? Korekto. I nan mes ta bai kuminsá kontestá bo. Esei ta un manera, mi rumannan, di siña nan di un manera kreativo. Amen. I despues kòrda ku solamente tin un bèrdat. Kua ta e bèrdat? Palabra di Dios. So tur loke nos ta bai siña nos yunan ta basá den e Palabra di Dios. Asina nos yunan, mi rumannan, ta bai siña no ku papi i mami ta bisa asina e Beibel ta i nan ta bai djis lesa Beibel. No, nan ta bai komprondé. Amen. Amen. Kuantu di nos a siña asina? Ami no hopi asina asina, e manera tabata un tiki diferente, no? Pero asina mi yunan, esei ta un manera ku m'a m'a komprondé ku danki Dios e tabata un oportunidat di di por siña di e manera ei na mi yunan. Amen. Asina nan ta siña. Kada oportunidat. Ora, kon bo yu por siña di pordon? Kon un yu por siña di pordon? Si bo si bo yu hasi un fout i e meresé un sota o e meresé un straf, sota no, oke, un straf, bo tin oportunidat di siña bo yu e grasia di Dios. Bo sa yu, bo meresé un kastigo. Bo meresé tal tal kos. No ke men ku bo ta bai tur ora no kastigá bo yu, pero tuma e oportunidat ei pa siña e grasia, e miserikordia, e amor di Dios. Amen. I kuantu di nos ke wak kosnan bunita floresé den nos kas? Kuantu di nos ke mira den nos kas e amor floresé den e kurason di nos yunan? Kuantu di nos ke mira den e den nos famia pa e pasenshi floresé? Kuantu di nos ke mira den nos famia amor pa Dios floresé? Amen. Kuantu di nos ke mira e amor di pa di nos yunan pa iglesia floresé? Esei, mi ruman, no ta bai sali automaticamente. Ban. E ta algu ku nos mester sembra. Si nos siña sembra esei, mi rumannan, Beibel ta bisa, tur loke e hòmber ta sembra, esei ta bai kosechá. Amén. E ta palabra di Dios. So kada bes, mi ruman, ku bo bai sembra algu, sigurá. kere ku si bo tin e bon semia, e semia korekto pa sembra den e kurason di bo famia, di bo yunan, di bo esposo, di bo esposa, i bo sembra i e Palabra di Dios a bisa, tur loke hòmber sembra, esei ta bin kosechá, kere loke Dios a bisa nos, paso Dios no ta gaña. Amén. Awor mi rumannan, ya e último stap mi ta lag'é asina. E tabata pashoná pa e presensia di Dios, e, pero manera mi a bisa boso, e lo bin despues. Mi kier invitá boso, mi rumannan, por fabor, komprendé e mensahe aki di Palabra di Dios. Dios kier bendishoná nos famianan. Dios kier bo bendishoná bo famianan. Pero nos tin ku tin pashon pa e presensia di Dios. Nos tin ku kuminsá tuma e presensia di Dios di un manera diferente. Nos tin ku kuminsá tuma e presensia di Dios, e Palabra di Dios, na serio. Nunka pensa ku bo hasi un orashon pa bo famia esei no ta sirbi. Orashon, mi rumannan, ta poderoso den pa Dios. Palabra di Dios ta poderoso. Kada bes ku nos pone e palabra aki den e kurason di nos yunan, kada bes ku un mayor ta bai den e kama di su yu hasi orashon pa su yu, kada bes ku un mayor ta bisa su yu, Aa, kòrda ku akinan e presensia di Dios t'ei. Kuidao. Bo por bisa bo yu, ora e ta den su kamber, Mi du, mi dushi, kuidao ku loke bo ta hasi. Kòrda ku Dios ta wak bo. Si bo yu ha bisa un mal palabra, skucha hasi algu malu, bisa bo yu, Mi yu, e kas aki ta kas di Señor, i Señor ta santu, p'esei nos tambe mester biba di un manera santu. Mi rumannan, nos no por permití tur kos den nos kas. Un mayor ku ta stima su famia, ku ta stima su yu, e ta mantené su kas limpi. Amén. Ora nos ta sembra e Palabra di Dios den nos famia, den nos matrimonio, ora nos tin e presensia di Dios presente i nos ta laga Dios ta e sentro di nos famia, nos famia ta bai wordo bendiciona. Amén. I mi kier invita un pareha awe, un pareha yong pa konta nos un tiki dikon e diferensia, kiko e kiko tin e presensia di Dios ta hasi, si e ta hasi un diferensia. Amén. Sí, Sonny. Yes. Dios bendiciona boso mi rumannan. Bon, um, tocante loke ruman Sandra predica, ami kier a bisa boso tambe, ami ta un ehempel, paso desde chikito mi mayornan semper ta ta haci altar familiar, ta ta papia cu mi, siña mi over di Bijbel. Anto te dia di awe esey a keda marca den mi bida, anto mi ta kina na iglesia ainda. I m'a logra casa i awor mi ke sigui haci esei cu mi famia tambe. Amen. Dios bendiciona cada un di mi rumannan. Well, um, respondiendo e pregunta di nos ruman Sandra, con nos a wak e presencia di Dios den nos bida? Uh, manera mi casa a bisa, el a siña esaki for di chikito. Den mi caso e no tabata asina. Mi tabatin djis un ehempel cu tabata mi wela. Pero esei ta algo cu um, nos kier tambe inculca den nos famia, siña tambe nos futuro yunan. Pero algo ku ruman Sandra a bisa ku e ta kuminsá ku e mayornan. Dus eigenlijk e ta kuminsá ku nos dos. Nos dos for di awor nos tin ku siña kon pa instruí nos muchanan aunke nan no ta ei ainda. Pero awor ta e momento pa nos por siña ku e manual di bida ku ta nos Beibel, ku e predikashinan, lesando Beibel manera ruman Sandra a bisa ta hopi importante pa hasi e deboshonalnan aki den famia, inclui boso yunan, esei ta algo tambe cu nos kier hinca den den nos famia. Esei ta algo tambe cu ta hopi importante pasobra mi ta kere a nos ta experimenta esaki pero a boso tambe ta cu ora boso ta laga e parti ei, ora nos ta laga Dios un banda, paso tin hopi cosnan den bida, tin hopi preocupacionnan, nos ta wak cu nos bida ta cambia, cierto? Nos bida ta cambia di un manera hopi grandi, pero e ta importante pa nos bin bek, pa nos bin bek den e presencia di Dios y nos trece atrobe e altar ey den nos bida y den nos famia. Asina ta cu ora mane tin biaha nos ta wak nos ta lacking, nos ta trece Dios bek den nos famia y nos ta wak cu nos famia ta fortalece hopi. Dios bendiciona boso. Amèn, amèn. Mi rumannan, i si mi yama kada un di boso, mi sa ku boso lo por konta nos awe mainta i bisa, Di bèrdat, ora nos ta hasi orashon, esposo ku esposa, nos ta perdoná mas, nos ta kuida mas, nos ta balorá mas. Algu ta kambia ora nos tin e presensia di Dios den nos famia. I mi ora nos tabata sakando e mensahe aki, mi tabata studiando, mi a bisa Dios, den e tempu promé bo a lanta profetanan pa trese bo palabra. I nan tabata albertí e pueblo di Dios i nan tabata bisa nan, Ey, Dios ta bisa nan esaki, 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 boso prepará, boso kuidao, mira e manera ku boso ta bibando. I mi tabata bisa Dios, Señor, Yuda nos pa ora e pueblo di Dios skucha e bo palabra awe mainta, komprondé ku esaki ta un yamado di bo pa nan. Stòp mi ruman di buska tantu kosnan ku no ta bai kambia e solushon, solushoná bo famia. Ta momento di trese e presensia di di Dios bèk den nos kas. Ta momento mi rumannan di paga televishon, si bo tin ku kanselá algun aktividat ku bo ta hasiendo, hasiele, pero duna altura, duna honor, duna importansia na e presensia di bo di Dios den bo kas. Bo ke mira e bendishon di Dios den bo kas? Trese Dios den bo kas. Paso solamente si bo hasi orashon, solamente si bo bisa un bersíkulo, solamente si bo deseá bo yunan pa Dios bendishoná, esei no ta bai susedé, mi rumannan. Nos mester ta koherente ku loke nos ta bisa. Palabra di Dios ta siña nos tambe. E presensia di Dios ta trese bendishon, pero nos tin ku trese Dios den nos kas. I mi ke lesa un bèrs di Palabra di Dios pa boso awe ku Señor a bisa den un buki di Deuteronomionan 30, 19 pa e pueblo di Israel. I el a bisa nan, Mi ta yama shelu i tera pa testigu. Awe mi ta laga boso skohe entre bida i morto, entre bendishon i maldishon. Skohe anto bida, ya boso i boso desendientenan por biba. Mi ke invitá boso lanta para. Sa ki mi ruman no ta un mensahe ni pa husga niun di boso, ni pa laga boso sinti malu. Esaki ta un mensahe, un yamado di Dios pa enkurashá kada un di nos pa nos disidí tuma e presensia di Dios hopi na serio den nos kas. Mi no sa kuantu di boso kier hasi orashon awe ku mi i bisa, Señor, mi kier pa Bo ta den mi kas. Mi ke pa Bo reina den mi famia. Mi ke kuminsá tuma e desishonnan di un manera korekto. Mi ke mustra mi yunan ku un karera, ku un kas, ku plaka, ku trabou, sí, esei ta importante, pero tur e kosnan aki sin Bo presensia no ta nada. Ba hasi orashon, Señor Hesus, Dios maraviyoso. O Señor, danki Señor paso Bo ta stima nos famianan, Señor. Danki Señor paso Bo ta stima Bo iglesia. Danki Señor pa kada hogar, kada famia, Señor, ku ta akinan, Señor. Mi ta pidi Bo, Señor, pa e palabra aki, Señor, drenta, Señor, nan kurasonnan, Señor. Mi sa, Señor, ku tin hopi kos ku por ta ta reda nos, Señor. Tur e konan, Señor, kada dia, afana, okupashonnan, Señor. Pero nos yunan, Señor, i nos generashonnan, Señor, mester konosé di Bo, Señor. Laga nan ta, anos ta, Señor, mayornan sabí, Señor, ku por siña di Bo Palabra. Laga nos, Señor, ta famianan, Señor, ku por influensiá, Señor, e pashon, Señor, di Bo presensia pa nos yunan, Señor. Pa nos marca, Señor, impacta nos generacionnan. Bendiciona cada hogar, cada mayor, Señor. Fortalece, Señor. Duna sabiduria a cada mayor awe mainta, Señor. Cada un di nos, Señor, pa nos tuma e decisionnan correcto di por tin e presencia, Señor, di Bo, Señor, den nos cas. Mi ta pidi Bo den nomber di Jesus. Amen y amen. Drenta den mi cas, drenta den mi bida, cambia tur mi structura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidad, mi ke stima abo so. Pasobra bo ta mi gran amor, Hasi un milager den mi, Drenta den mi kas, drenta den mi bida, Kambia tur mi struktura, Sana tur mi heridanan, Siña mi di bo santidad, Mi ke stima. Dios. Mi rumannan pa hasi orashon pa despedí, ban pidi Señor guia nos den e siman aki. Kada ruman ku ta bayendo bèk na su kas, ku Dios warda nan, ku Dios warda boso mi rumannan. Ban pone e siman aki den e man di Señor i nos ta keda despedí. Señor Hesus, Tata marabiyoso, o Dios nos ta gradisí bo Señor pa bo palabra, nos ta gradisí bo pa nos famianan Señor Hesus. Nos ta roga bo Señor pa kada famia Señor sea fortalesiendo mi rumannan Señor nan bida den seman nobo ku ta bai kuminsá Señor. Ku bo presensia kompañá nan Señor semper Señor dirigí nan Tata marabiyoso den tur kos den nomber di Hesus amen i amen. Kuantu di nos por bisa gloria na Dios? Gloria na Señor. Bon mi rumannan mi ke invitá otro boso mantené e presensia di Dios den boso kas amen. Tambe mi rumannan promé ku boso bai e direktivo di Damas Dorcas ta invitá boso tur e damanan pa un integrashon diabierna ku ta biniendo seisor. Amen. A shetor di anochi. Diabierna dia seis, tur e damanan. Ban hisa e man e muhernan awe. Levanten las manos las mujeres en esta mañana. Todas las damas estamos invitadas el viernes que viene a las 7 de la noche a una integración. Los esperamos a todos mis hermanos. Recuerden los cultos, que el Señor Jesucristo les guarde y les bendiga. Feliz semana.